Lawr, Yeqsur maeqnan khoerjeq-euq tser, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Iqnan gar aryamq tiq yamq par za-awr nae-euq, guiqlanq shar-eu aryamq lafkhoer-anr parya larkeuv-awr, Miqyaer-euq dawq yaja sawr lar-euq lawr. Tiqpov navnav nuima lafkhoer ngar noeqkhoeq luf ma. Nawq-eu saqlaq maqjawr ngae daef-ir ya lar nya laer lawr le. Yawqcar nav tov laer noeq gar dur nya. Teumirnae aqgar ir le yawkawr ma ir-awq laer taegar taebof gar dur nya lawr nuima lafkhoer nar. Jeq nae kar nir gha ma lawr. Aqdui ma nar saqlaq mr siqnya-eu ngar, aqkaq mr cae uqdav lar nae Miqyaer gar mr danqbae lar ngae nae 10 ya 20 khof dzaeq ngae nae, aqyawf nae tiqkawv lof-aer gar mr taf mr taf-aer tov-aer huiqlar-eu ma. Zaqguq guq ngae nae tiqkawv lof-aer gar mr taf-awr, uqduq jir mr mawf mr pyur jir nya-awr tiqkawv lof-aer de. Aqyawf uqduq daeq-ir-aq ngar nar pyur lar taq-a lawr. Tiq tiq jeq pyeuf-ir ngaq, มีปัญหาเรื่องผม laer ngar nae taqdawq nar lawr. Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ma de, aryamq maqbi smq ni gharduq. Naqliq khoer hmq tsaq ngar lawr. Tsaq mae laf? Tsaq nar ghae nya taef-a naqliq. Nuiba tiq ma geuv jav jeq nga nae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 36-anr nae 38-anr keuvni. Tiq ghaq gui naeq sher. Ngaq-euq myavnuiv 55 khof-anr nae laftav larkeuv taf nar, myavnuiv myavcav mawr lar taq nya. Iqnan maerdaq maqir par yurlaf nya siq. Heugar jir mawr maqmawr lar maqsiq-a de. Tiq ghaq gui naeq sher, Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 36-anr nae 38-anr keuvni. 36-anr keuvni gui-awq heu. 36-anr nga laq? 38-anr keuvni taef nga heu. 38-eu. 36-anr nae 38-a. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 36-anr nae 38. Aqsaq-euq arjeq-anr cavtaq noeqlar-euq aqbur, Aqnaq laer myanr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf mawq duidui-eu mae. Aqyawf-euq, aqyawf danqdzaq-ir-awr, aqyawf khaqdzerzaq naeq-aer yaeqkhof naeq-aer yajawr. Yajawr nae, miqcoeq miqma. Lawrgeu, lawrgeu, lawrgeu. Aqsaq-euq arjeuq arca par noeq, aqsaq-euq arjeuq arca par noeqlar-euq aqbur, par noeqlar-euq aqbur Aqnaq laer myanr-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-euq zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, mawq duidui le-euq mae. Aqyawf-aq, danqdzaq-ir-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq naeq-aer siqkhof taef-aer yajawr-eu, yajawr-awr nae miqcoeq miqma pyeuf-ir-euq mae. Aqyawf-aq, 84 khof khawvlar-euq mae. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr taef-aer jawrjawr-aer, uqcif nawghanr maqaer, maqdzaq-euq zanr janr janr-aer guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr uqduq tanqluf mae. Khoer tiqkhaeq lafkhoer aqyawf lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr kakhof lavni noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr zaq khoerghaq-euq garkawv aqyawf jamaeq naeq-euq mae. Aqmeq. Iqnan nar, zaqmiq tiq ghaq Aqnaq laer kur nga lawr. Aqnaq laer kur-eu zaqmiq heughaq garkawv-anr tafler-awr nae, Yeqsur Kali daefle-eu gar-anr ya hageuf-eu, Yeqsur Kali daefle-eu gar ya ciqkeuv, ya toeqciv keuv, ya mawr keuv haw-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqkeuv lar ma. Aqnaq laer kur-eu zaqmiq heughaq, aqyawf zaqguq-aer ngae nae, aqyawf khaqdzerzaq-anr danqdzaq-ir-awr, aqyawf khaqdzerzaq nae aryaer khof yadaef taf-aer taq-eu gar, siqkhof daef taf-awr nae, siqkhof daef taf-eu taf nar, khaqdzerzaq shir-awr, aqyawf arkhof 84 khof-anr keuvni maqdanqdzaq par-ir ni, uqcif danqghanr maqaer, maqdzaq-eu zanr janr janr-aer, aqgar jawr-a jeq, uqduq tanqnymr-anr jawrjawr-aer, aqyawf daefle-eu, Miqyaer nae tserlaeq taq-eu khoerghaq daefle-eu gar, aqyawf dawqdawq-aer jawr-eu mae. Khoertaf nar, aqjeq par pyeuflar, aqyawf dawqluf ngae, arkhof 84 khof khawvlar ngae khoerngae nan-anr, zaqnan Yeqsur aqyawf aqma aqda ciq-awr nae le-awr nae uqduq tanqnymr-anr anaeq ler ngae nan, uqshawr taef lawr, khoer maeqhu nar Sirmoq laer kur-eu tiq ghaq par jawr-a siq, Siqmeq-or lawr. Sirmoq, Sirmoq mae laq? Siqmeq-or laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan khoerghaq ya ciq-awr nae Miqyaer bae anaeq-eu, aqyawfmaf-euq baqmaf pyeuf nga, Miqyaer gar mr zaq baqmaf-anr, zaqmiq heughaq jir ni baqmaf tiq ghaq lafkhoer gawf ler taq nae jawr nga. Teubaqda mirnae Yeqsur garkawv zaqmiq heughaq jir yagaq-awr, zaqmiq heughaq miqcoeq miqma deuq-anr maqaer, zaqmiq aqbur deuq-anr maqaer, Yeqsur daefle-eu garkawv-anr taf-aer nae sarkir yakaq maeq-ir-eu, heu garkawv-anr taf-aer nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Laqkhaq zmr ma shar mya iqnan ngar garkawv uqdzan dzan ma taqtaq-eu nar, taqdawq nar lawr, ชีวิตที่สามารถสัมผัสพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ Daefzir muiqdui, guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu guiqlanq yawdzanr ya toeqciv keuv nya-eu tsawrhaq-euq daefzir aqjox ghae gar aerkeuv laf laer, yawtsuf tsuf-aer oeqdawq ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq ma. Oeqdawq nar maqpar tsov jeq ngar-iq sharnoeq haw ngae-a ma. Tsawrmawq ngaeq-aer mawr nar ngaeq-aer le nya lawr, yawdawq jaeq ja laer nar beu lawr. Laeqhmq taef jaq kuiq lof-aer ngaeq lof-aer ma. Naqliq 45 khoer lafkhoer taef-aer ngaeq ma-ar noeq naqliq tiq laf laf laer ngaeq ngae jawr-eu nya. Daefzir aqjox ghae daefzir pyeuf nga. Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr toeqciv keuv nya-eu zaqmiq heughaq-euq aqyawf zir-anr aqdui ha dzawgeuf lar kar beu. Tiqtiv-aer keuv ngae jawr aqduimaf yawqghaq navluf huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui ha toeqciv dzeur-euq tsawrhaq de. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ya toeqciv dzeur-eu tsawrhaq pyeuf mae. คือบุคคลที่เชื่อในพระเยซูทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสถึงพระคุณยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้ว สัมผัสแล้ว laer nar beu dzeur-eu nga nae ngar mae laf. Iqzaq dzeur povmawr dzeur-euq tsawrhaq. Tawvdurni iqnan nawr hawr nae ngar jir ni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae ya toeqciv dzeur-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqtoeqciv nya-euq tsawrhaq deuq-anr gharduq aqjeq yamr nga laer, zaqmiq heughaq-euq zir-anr aqdui ha dzawgeuf-awr nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar beu laer kurcawq dawq pyeuf ma. Naqbar tiq, เป็นชีวิตที่หนักแน่น yawqghaq nga หนักแน่น aqkar lawr. Daefzir zifdan ni, zifdan ni daefnya-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni daefnya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Zaqmiq heughaq aqyawf-euq taqnar, aqyawf-euq nuirduq nuirzar, aqyawf pyeuf-eu jeq khoerghaq aqgeu jeq pyeuf nga. เป็นผู้เผยพระวจนะ taqdawq nar teujeq boftaq nga. Aqkar dawq nar jeq laer khoertaq lar. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu zaqmiq tiq ghaq jawr-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu zaqmiq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu laer, ตำแหน่ง heu hmq za-euq, nuizar heu hmq za-euq, aqgeu ngae yamq-anr za-eu la? Aqgeu ngae yamq-anr za-eu la? Jarlif lafkhoer-aq maqsiq-a. Aerkhawf ngaq-euq nuinoeq nae aernar lawr, ngaq nuinoeq nae aernar, aqyawf zaqguq guq ngae nae, zaqguq guq ngae nae, Miqyaer nae aqyawf-anr tsirlaeq-eu maqngeur nar khawfni-aq, aqyawf danqdzaq ir-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr tsirlaeq lafkhoer nuirduq nuizar hmq za-eu maqngeur nar, aqyawf-euq khaqdzerzaq shir-awr nuima zmq duima-aer cawv ngae khoerngae yamq-anr, Miqyaer-anr tanqshar pov ngae khoerngae yamq-anr, Miqyaer nae tsirlaeq-eu jeq za-eu. Jarlif lafkhoer aqgeu ngae yamq-anr za-eu laer maqboftaq. Aerkhawf ngar yaeqtseq caeq ngae ma, teujeq-aer za. Aqyuif duimaf-aer huiq-a de. Jarlif yawoer dmq lafkhoer nar aqyuif yawduimaf-aer huiq-a. การเป็นผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เดิมถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ Arnavni huiq arnavni manr nga laer nar pirma navmaqtser beu huiq hawr-a aqyawf ตำแหน่ง heu ยิ่งใหญ่กว่าปุโรหิต Aqjeq baqda mirnae nga nar, ปุโรหิต deuq-anr pirma deuq-anr daeqler nya-eu Miqyaer gar mr zaq pyeuf nga. เป็นผู้เผยพระวจนะเท่านั้นที่สามารถไปตักเตือนปุโรหิตได้ Khoernav maqtser sanqpaq sanqma, sanqpaq daqbir navmaqtser par huiq nga siq nuiduq nuizar huiq nar. Aqjeq baqda mirnae nga, sanqpaq deuq daefzir maqmuiq marmuiq-aer daef nar, Miqyaer gar mr zaq heudeuq nga, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq nga, sanqpaq jawrgar dov laer lekeuv-awr nae iqbax taqler nya. Maqngeur nar yawqdeuq yawq-aq maqpar lekeuv nya mae. Miqyaer nae tsirlaeq-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar. Teumirnae aqyawf-euq ตำแหน่ง heu aqyuif yawduimaf-aer huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Taqdawq-aer nar beu เป็นผู้เผยพระวจนะที่เป็นของประทานที่มาจากพระเจ้า Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq za-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq laer nga ni. Khoermirnae, aqyawf daefzir lafkhoer-aq, ngaq-euq zir-aq heu hmq za-euq mir-a laer siqnya-eu baqda mirnae, aqyawf daefzir heu hmq-anr bae zifdan ni tsov taeq taq-awr aqyawf daefnya-eu คือหนักแน่นในชีวิตของตัวเอง Aqyawf khoerngae ba-euq tsawrhaq zir-anr aerkeuv ma lawr, khoerngae ba-euq tsawrhaq zir-anr, nyiq par khof dzaeq-ir ngae-euq tsawrhaq zir-anr mae sharnoeq-eu ngae jawr, shafdawq yanrdawq-aer ngae, ถ้าผู้หญิงมีประจำเดือนแล้วสัก 1 ปีเป็นต้นไป ก็พร้อมแต่งงานออกเรือน ถ้ามีประจำเดือนได้สัก 1 ปี nar พร้อมแล้วที่จะออกไปแต่งงาน Aqyawf ha aryaef mawrle-eu taf nar, tiq khof khawvlar taf nar danqdzaq-ir ma laer laeqhmq nga khoer-aq. Shafdawq yanrdawq-aer ngae nawq ha narhaq-euq aryaef aqgeu ngae-aq mawrle-a nawq ma, อายุกี่ปี ผู้หญิง 13 khof ngeur mae laq? 13 khof, 14 khof teu ngae yamq nar, teubaqda mirnae danqdzaq-ir-euq lof-aq khoerngae yamq lafkhoer-aq, 15 khof nar danqdzaq-ir dzeur nga. 15 khof nar danqdzaq-ir dzeur. Jarlif lafkhoer Yeqsur-euq aqma Maqli pyeuf-eu jir ni 15 khof lafkhoer nar danqdzaq-ir-eu laer laeqhmq taq nga khoerngae. Teumirnae muiq-eu shawr-eu zaqmiq laer kurtaq nga lawr, zaqmiq, zaqdaq miqdaq tiq ghaq. Tov durni aqyawf yawjeq majaeq-aer ngae, 15 khof-anr nae danqdzaq-ir-awr, Aqyawf-euq khaqdzerzaq nae armyav khof daeftaq jeq laer, 7 khof. Armyav khof-anr nar shirnyaf yawf khaqdzerzaq, aqyawf arkhof armyav khof-anr nar, 22 khof. 22 khof-anr nae khoerbav 80 armyav nya, 84 khof-anr keuvni zir lavsav-euq armyav khof nya. Nawmaf pyur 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 taw deuq-aq siqnya deuq daef nga navmaqtser. Tiqpov arnyaf shir armyav khof nya aqyawf zifdan ni daef-eu teu-anr ma. Aqyawf-euq miqcoeq miqma-euq daefzir lafkhoer zifdan ni daef-eu 62 khof lawr. 62 khof-aer khaqni zifdan ni ngaq-euq zir-aq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq pyeuf mir-a laer zifdan ni aqyawf tsovtaeq taq-awr, maqdanq dzaq-ir par, Miqyaer-euq gar mr-a laer zifdan ni aqyawf daefnya-eu deuq naqnae laer keuv. Kalizaq deuq-or, nawr hawnaeq nga. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq aqjeq za le. Zifdan ni tsovtaeq taq-awr mr ghae le-awq laer ghawqmya zaqmiq heughaq lof-a. Uqshoe baq gar dawqshar shar car, dawqcar keuka nir gha-eu teudeuq, navluf bi teudeuq lawr. Miqyaer nae ความสามารถ bifnaeq-eu, Miqyaer nae lafsawq teujeq bifnaeq-eu, nya-eu khawfni-aq maqnya geufgeuf-aer lawr, Miqyaer-euq gar maqmr lar ni taqjar ghae le. Jirbaq baqdzanq-anr nar caer janr ghae nya maqnga tiqdeuq nav-a. Arlof dawqcar shar car-a, ngar taeq ma-anr nawr ngar le ngar tov taev tov ghae daeq daeq ma, byawq-a paq-aer. Aerkhof uqduq tanqnymr-aer keuv nar lawr, kuirkuv lafkuv kuv-ir taq-awr maqjanr nya. Teudeuq bae daeq-eu teudeuq-aq garmir gha lar mirnae teudeuq jaceuq ma. Aerkhawf maqnir gha lar nya kuirkuv lafkuv kuv deuq bae daeq le kuirkuv gha nar, aqduimaf-anr shae maqjawr-a. Jawr nar-awq maqjawr-a, iqpyeuf ngar nae iqnan ngar lawr. Sharnoeq-awr sher, lafsawq-aer teu nar teujeq daef maqngeur-a. การปรนนิบัติ aqcawq-anr ya yur-eu, uqshoe aqduimaf baqda nae keuv lof-aer daqyanq-anr ha-eu, dzoeqdzaq uvlanr nya-eu, dawqmaeq dawqtsov tsov nya-eu, aqduimaf-euq aqpiq lof-aer Miqyaer-euq dawq nae guiqguiq-aer aqduimaf-anr siqtiq bif nya-eu, Miqyaer-euq lafsawq-aer nar, 20 jeq-aer ghaqni Jarlif lafkhoer boftaq jav mae. Nawr hawr nae ngar aqgeu jeq-eu lafsawq za le. Khoerhmq-anr aqdir uq povmawr nae zifdan ni zaqmiq heughaq lof-aer tsovtaeq taq-awq laer mawf mya. Aqyawf zifdan ni aqyawf khaqdzerzaq shir-eu taf nar, lafsawq heu mq za-eu taf nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer siqnya nga. 62 khof-aer ghaqni zifdan ni lafsawq heu mq-anr tsovtaeq taq-awr nae aqyawf gar mr nar nya. เป็นชีวิตที่หนักแน่นในฐานะในของประธานของตัวเอง 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 1. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 1, tiq ghaq tiq ghaq gui naeq-aq sher. Ngar aqkaq sanqbof bof-anr taqma-anr noeq maqpar bof-anr maqsiq. Ngar taq-iq sanqbof lafkhoer gui ngae, aqkaq dawq tiq ghaq gui naeq-aq de. 1 โครินธ์ บทที่ 14 ข้อที่ 1 จงมุ่งหาความรักและขวนขวายหาของประทานฝ่ายพระวิญญาณด้วยความจริงใจ เฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 1, baqtaq naeq-aer gui jeq ngar haw mya nya. Yawnyir 1 tiqdeuq daef-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 1. Ghoer-eu gaq-euq maeqnan laejae laejae-aer caw tae-awq. Saflar paw-euq lafsawq-anr geufmawf duidui-awr, dawqtawvluf navmaqtser dawqmaeq maeq-eu lafsawq geufmawf-awq. Taq-aer dawq nar, ขวนขวายหาของประทานฝ่ายพระวิญญาณ Miqyaer nae bifnaeq laf-euq saflar paw-eu lafsawq-anr ขวนขวาย sharpov-awq. Sharpov-awq. Aqduimaf pyur-anr sharpov-eu lof-aer, pyur pov nar mawr ma aqduimaf mawr ma lawr. Mawr nga-iq pyur pov nar lawr. Shar nar za pov nar mawr le taef-a laer aertaq lof-aer lar, or khof nar pannaeq-aq taef aer dawq lof-aer aqduimaf pyur pov-eu baqda mirnae pyur-aq ya nga. Pyur-aq ya duidui nga. Tsawrganr pov nar tsawrganr za ngeur taef lawr. Miqzaq pov nar miqzaq za ngar nae miqzaq maqpov nar deuq maqza ngar lawr le. Khaqdzer-aq pov deuq khaqdzer-aq za. Aqjeq sharpov le laer khoerjeq za Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq mae. Tov durni, khoertiv-anr taef-aer maqngeur, shiqshaq jir-eu tiv-anr taef-aer maqngeur, saflar paw-euq ardawq-anr bi jir ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq aqgeu jeq nya nya laer sharpov-awq laer boftaq. Ngeur dzaeq, ngeur dzaeq, aqgeu jeq tiq ghaq te, Miqyaer gharduq ngaeqdan โดยเฉพาะการเผยพระวจนะ เฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะพระเจ้า Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan lafsawq zanya ni. Aermawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr puirkhawf-awr, Miqyaer-euq garkawv ja shaw nyani, lafsawq tmq sharpov laer nga. Zaqmiq heughaq aqnaq laer kur-eu zaqmiq heughaq lafsawq heu hmq za dzeur-euq nga nar, teubaqda mirnae aqyawf lafsawq hmq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, maqdanq dzaq-aer parni aqyawf daefluf-eu mae. Nyiq tiq tiqjeq-anr bi keuv ma. Nyiq tiq tiqjeq-anr, รักษาเส้นทางแห่งการรับใช้อย่างยาวนาน รักษาเส้นทางแห่งการรับใช้อย่างยาวนาน Aqyawf daefzir lafkhoer zifdan ni nuima kanrshuir ni taef-aer ghae maqngeur. Miqyaer-euq gar heu ghawqmanrni mr bavlef nya paq-aer aqjox ghae nga laer aqyawf lavsav nya-eu. Narhaq-eu dawq, khaqdzerzaq 22 khof khawvlar ngae shir-euq lof-aq, zaqmiq deuq-anr nawmaf danqdzaq-aer par ma lawr. Zaqmiq deuq-or, nawmaf danqdzaq-aer par ma laq? Miqdaq khar muiq mr maqmuiq muiq, khar muiq muiq duidui ngae yamq-anr khaqdzerzaq pawv laer shir shawr naeqlaf-awr, aqjox daefdav-eu laer sharnoeq luf ngae danqdzaq-aer par ma lawr. Yawqha yawq oe nar, aernuiv laer janrnaeq-a nar ma. Nuima manqciq ni ghae yawr, oe nar laqkhaq guirka-aer paq-aer ghae, zaqyo heughaq nae-aer can jeq nya-iq. Aqjox noeq nya deuq ha, nawq-anr zaqler laf nar danqdzaq-aer par ma lawr. 22 khof khawv ngae taef-aer khaqdzerzaq shir shaw-euq. Zaq tiq ghaq jawr, zaq nyiq ghaq jawr. Khaqdzerzaq nae mr taq zaq-eu pyurshuir myawqganq jav ganq jav cur, cur ghaq jav ganq jav cur, zaq-awr khawf ni ghaq cur nya, nymr khawf ni jav, lov khawf ni jav. Aerkhawf maqjav khaqdzerzaq tiq ghaq taef shir shaw-euq baqda mirnae, maqjav khoer hmq pov-ir mawf mawf mir-a laq? Maqbaw khaqdzerzaq khoerghaq pov-ir mawf mir-a lawr, danqdzaq-aer par mawf mir-a lawr. Aqnaq heughaq-anr hawsher, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr toeqciv keuv nya-eu tsawrhaq, ngaq zir heu ghawqmanrni Miqyaer-euq gar yamr nya laer, aqyawf-euq เส้นทางชีวิต aqyawf daefzir-euq garma heu-anr lavsav-eu garkanr aqyawf hawmawr taq-awr aqyawf lavsav nya gar, 62 khof-anr ghaq ni aqyawf-euq Miqyaer gar mr-eu garkanr heu gar lavsav nya. Narhaq-eu dawq, nawq nawr hawnae ngar, Miqyaer-anr janlar dzeur-awr Miqyaer-euq gar mrnya ni garkanr danlar dzeur-euq nga. Maeqhu paw Miqyaer gar mr bavlef ma laq? Maqngeur nar, aqgeu jeq jeq puq le khawf ngeur, Miqyaer-euq garkanr nae kandov nya-eu laer laeqhmq taq-euq laq? คือ ถ้ามีโอกาสออกนอกน้ำใจพระเจ้า เราพร้อมจะออกไปไหม ไทย dawq nae nar lawr, Aqkaq dawq nae maqnoeq dov-aer nya. Tiqpov nav ไทย dawq ngae nar par tmq lar zaeq nya lawr, heulof-aer nya. ไทย dawq nae huiqlar-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq garkanr nae kandov nya-eu aryamq jav nar, nawr kandov laer noeqtaq ma lor. Maqngeur nar, kandov nya-eu aryamq jav khawf nae ngaq zir lafkhoer-aq tiqjawr ghae nae maqkandov. Miqyaer-euq garkanr lafkhoer ngar le ma laer nuima lafkhoer noeqtsaev taq ma laq? Heu mae, Aqnaq laer kur zaqmiq heughaq. Danqdzaq par-aer nya nga 22 khof taef-aq, ghovshaw-aer taef lawr. Bawqba maqjav maqjav-aer taq nga khoer-aq, yawkuq yawnyaf-anr tiqjeq maqpyeuf maqghae lar nga. Yawjuq juq-aer tiqjeq maqjuq-ir taq nga maqpyeuf nar mae-a. Ghovshaw-aer taef lawr. Tiqjeq maqlaeq khawf muiq ngar khoer aqduimaf lof-aer laejae gha lawr le. Tiqghaq navnav bo yawmuiq nga lawr. Ngaeq-aer laeq ngaeq-aer par muiq nga siq laer par laeq muiq nar-aer taef. Lawrdur mar muiq-eu zaqmiq, aqyawf daefzir lafkhoer aqgeu jeq laer noeqtsaev taq nga. 62 khof aqkar maeqhu paw shir ler nya keuvni, ngar Miqyaer gar mr-eu garkanr hmq-anr lavsav ma laer aqyawf lavsav nya-euq daefzir-anr yamawr nga. 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 9 nae 10. 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9 nae 10. Arkhof 60 dzaeq-ir-euq miqcoeq miqma deuq hawr-eu tiqzanr taef-aer irhaw-euq miqcoeq miqma deuq-anr maqngeur nar, marmarni miqcoeq miqma ma laer maqsawr nya-a, maqsawr nya-a. Khoeruqtaf, yawmuiq jeq heulof-aer mr taf-eu jav-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Yawqha-euq miqzaq deuq-anr, yawqha-euq zaqdeuq-anr yawmuiq paq-aer bosav huiq-eu, daqyan-anr yawmuiq-aer ha-eu Kalizaq deuq gharduq nyir teq-eu gardeuq mrnaeq-eu, shaqlar zanqlar-eu deuq-anr cawba-eu, yawmuiq jeq-anr ghaqbyaev maqbyaev ni mr-eu, heulof-aer ghae-eu gardeuq-anr mr-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer nar, miqcoeq miqma laer kur-eu hawr nae nymq-mr aqduimaf-euq tsawrhaq miqcoeq miqma laer kur-eu teu, nuinoeq dawr nuinoeq beugar-eu mae. Aqkaq dawq jir ni marjawv ni siqlar mir-a, miqcoeq laer kur-eu baqda mirnae, miqcoeq miqma hawr nae miqkhof miqghawq teu beugar de. Tiqghaq navnav mawf-eu shaw nya jawr-aq, khaqdzerzaq nae khofdaef-eu baqda mirnae ngar miqcoeq miqma pyeuf-eu ma laer noeq-eu teu lawr. Aqdir aqma nar, nyiq ghaq lof ngaeqtsaq-awr nae ghawq-eu baqda mirnae coeqlar-eu jeq maqjav mirnae miqcoeq maqngeur-a khoer-aq. Ngeur mir-a laq? Ghawqma aer teu nyiq ghaq lof tawqlmq dzeur nga, tawqlmq nae ghawq-eu teu coeqlar maqjav mirnae, aqkaq miqcoeq laer maqkur nga. Aqjeq laer kur-a? Miqkhof laer kur nga. Miqkhof maqngeur nar miqghawq laer lawr. Aerkhawf, maqghawq mawf gar, maqghaer mawf gar, khaqdzerzaq pawv laer shir-eu deuq coeq-ir mae lar nymr paw-aq. Coeqler-euq baqda mirnae aqjeq laer kur-a, aqkaq dawq? Miqcoeq. Car duidui-aer mya. Ngaq-euq garkawv-anr dui lawnmr-anr dawqcar dur bof-ir paq nga laer, nuinoeq la dzeur-eu jeq nga nymr paq lawr. Aerkhawf jawr-ir lafkhoer ngaq-anr zanqlar paq-aer ghae-eu aqkaq dawq nar, dawqcoeq maqmawr-aq le nga, miqcoeq mawr taef. Aqkaq dawq nae nar de. Aqbawr nawr dawrcoeq coeq-awr ma lor. Maqcoeq-a laq? Maqcoeq. Aer ma teu aqkaq dawq nar, pawrmar-iq laer maqjav lawr le, pawrmar-iq maqjav nga. Miqdaef maermar-iq, aqkaq dawq nar lawr. Aerkhawf taiq dawq nar, miqpawrmar-iq, miqmaermar-iq laer jav nga. Aerkhawf aqkaq dawq-aq, dawrcoeq maqmawr lar, miqcoeq maqngeur nar. Aerkhawf nae aqda yawqhar yawqha hawsav nya-eu mir nga lawr le. Ngeur nga nae, zaqmiq aqbur nar nymr maqtsov nya mirnae lawr, maqba nar dawr-aer mae lawr le. Nymr maqtsov nya laer, nymr pyav lar shar lar nar-awq, nymr janr-eu laer coeq lar nya laer nawq nga nae teumirnae miqcoeq laer kur-eu. Aerkhawf aqda naeq nar nymr pyav-ir laf yar mr laf nar aqtiq aqtaef-aer mr nya-eu baqda mirnae lawr, khoerkhoer tiqjeq danr nga nae teu-aq aqkaq nuinoeq pyeuf nga lawr le. Ngar, yaeqbawq saerdov-aer dov-aer laer-aer taef caqkuir lof-aer ngaeq taef ma le. Aerkhawf ngeur-eu jeq nar aqjeq siq laer ma lawr. Yadzawr geuf ngar nae-aer taf nar, zaqmiq heughaq aqyawf miqcoeq miqma pyeuf-eu. Jarlif lafkhoer nar miqcoeq laer Tirmorseq sanqbof lafkhoer boftaq-a. Miqcoeq miqma pyeuf-eu aqyawf zir yawmuiq muiq-aer lavsav haw-eu tiqzanr taef-aer danqdzaq-ir haw-euq miqcoeq miqma kov tser khof-awr keuvni khawvlar-eu zaqmiq deuq-anr, miqcoeq miqma-euq javlar yadawv lar-a. Aqduimaf uqduq tanqnymr lafkhoer bawqtov teujeq-aer tov taq-a. Teutiv-anr maqjawr keuv-eu baqda mirnae maqtov taq paq nga-iq. Kof tser khof-awr keuvni khaqdzer aqshir dzeur ghawqni-aq tiqghaq-ir maqdanq dzaq-aer parni kof tser khof khawfni daefkeuv laer maqjawr-eu baqda mirnae javlar mq-anr maqjav jeq nga ma. Aerkhawf Jarlif lafkhoer nar garkanr panqdanr naeqtaq. Khoerlof-aer ghae-eu zaqmiq deuq aqgeu jeq yajanr nga nar Miqyaer-euq gar yamawr-eu daqyan-anr ha-eu shaq-eu zanq-eu nuima lafkhoer shaqzanq nav tsawrhaq deuq-anr ghaq bif bif-aer saqlaq naeq-aer tiqkawv lof gmler-awr, garma ka deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer gmler-awr nae Miqyaer-euq gar tiqkawv lof bimr-eu. Khoer-eu lafkhoer-awr nae aqgeu jeq janr la, miqcoeq miqma-euq javlar laer janr taq-awr nae aqyawfmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr hawsav-eu jeq ngeurdeuv-a saqlaq-anr ngeurdeuv bif lof-aer lawr khoerlof bi hawsav-euq khoer-aq Jarlif lafkhoer marjawv ni mawrlar-eu. Aqkaq-anr cae arjir garmanr kaq nga siq lawr, heudeuq heuduq heudir keuv-eu nar, aerkhawf jaqmawr naeq-eu jeq pyeuf ma ni aqdui ha yamr dav keuv-eu jeq lawr ler. Awq, heulof yamr paq nga, heujeq yamr paq nga laer aqdui ha bi dzaw siq-eu jeq pyeuf nga. Heulof ngaeq mawr naeq-eu jeq ma. Zaqmiq heu-aq-anr sher, ngar ผมมั่นใจ ngar nuima lafkhoer zifdan ni มั่นใจ ma. Zaqmiq heughaq jir ni aqyawf miqcoeq miqma-euq tsawrmyanr lafkhoer, armaf-euq tsawrmyanr lafkhoer dawv-anr taqler-awr nae aqyawf naeq dur laer ngar siqnya ma. Aqjeq baqda mirnae nga, Irsaqleqlav-euq zanr lafkhoer teujeq-aer jav-euq baqda mirnae, aqyawf zaqmiq Yeqsur-anr ya toeqciv ngae khoernan, aqyawf arkhof 84 khof khawvlar-euq. Teubaqda mirnae aqyawf arkhof 60 khof-anr nae tsawrmyanr dawvler-euq lof-aq, armyav khof byanni nya, 20 khof dzaeqni javlar-eu mq-anr dawv-anr ler taq-awr nae, aqyawf zir Miqyaer-euq gar mr-eu teu lavsav nya. Ghawqmanrni garmanr noeqmanr taq-awr nae lavsav nya. Narhaq-eu dawq le, aqduimaf-euq zaqmiq deuq-anr narhaq ma nymr pov nar, zaqyo aqli nawr daqcoeq coeq-aer nar khawf nae ya narhaq ngar nae ni shawr paeq-a ma. Miqyaer-euq maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr danqdzaq-ir ma laer garkanr pandanr taq ma lor. Miqcoeq miqma pyeuf-ir nar de, yaqkhaer yaq-eu dawq maqngeur. Noeqmawr taq maqnoeqmawr taq-eu iqnan maqnoeqmawr haw lof-aq bi noeqmawr ni gharduq ngaeq-eu ma. Ngaq khaqdzer shircaw, ngar danqdzaq-ir ngae, Kalizaq-anr daef danqdzaq-ir ma laq? Maqngeur nar, Kalizaq maqngeur-awq ngir ngar danqdzaq-ir ma laer noeqmawr laq? Nawr nae ngar garkanr aqjox tov le. Zaqmiq heughaq-anr hawsher, ngar maqdanqdzaq-ir laer noeqmawr taq-awr nae ghawqmanrni le nya nga. Aqduimaf kaq-eu dawqdaq ya mae nae zaqmiq aqcawq-eu aqjeq laer, zaqmiq aqcawq-eu tsawr laer ghae lawr le. Aqgeu ardanqdzaq nae khoerghaq zanr khar tawq lof-aer yapyeuf-ir mae laer lawr. Lafbeuq-ir danqdzaq-aer lawr, lafbeuq-anr pyeuf-eu paershuir, miqcmq kawv lawr danqdzaq-aer lawr, paershuir-eu zanr tawq-awr nae yajawr-ir-eu laer ma. Heulof ghae baw-anr laer aer-eu baqda mirnae tiqghaq navnav-anr dzaeq bartirsaq mq-anr peuq-a siq. Lawr zaqmiq tiqghaq navnav-anr ma. Nishawr paeq aqgeu jeq keuvle maqsiq lawr heu laer-awr bartirsaq mq-anr peuq nya-aer tiqghaq navnav tov par jawr-a siq. Aqjeq baqda mirnae nga, aqgeu jeq keuvle-awq ngar-aq Miqyaer-euq garkanr nae yawkawr awf-aer bir-aer nya ma laer garkanr pandanr naeq gar dur ma yawqha yawq. Teubaqda mirnae zaqmiq heughaq lof-aer dzawgeuf lar kar beu laer kurcawq dawq bif ma. Ngar-aq Miqyaer-euq garkanr nae maqdov-ir ni, ngar-aq ghawqmanrni Miqyaer-euq gar mrnya ni, ngaq-euq zir tiqzir zir nan ni Miqyaer-euq gar mrnya ni bawqtov tov-awr zifdan ni, keuvlar yar ya-awq, วางแผน lar yar ya-awq, ghawqmanrni bawqtov tov nyani gharduq laer zaqmiq heughaq lavsav lof-aer bi lavsav geuf mawf mir-a laer kurcawq dawq bif ma ni. Teughaq naqba nyiq, smrdawq iqdawq-ir keuv ma. Oeqdawq jav-eu sher nawr naqliq tiqgeuf-aer ghaq-iq par khawf-ar maqsiq-a, tsawrmawq mawf-aer lar tov-aer myav le-a. Aryamq nyir kawr laer myav. Nar ngaeq paq-aer ghae jir ni maqngaeq jir coer-eu laer par ghae-aer nya-eu lawr. Zaqguq guq ngae ngar Miqyaer gar mrlar ngae mawr, mr danqbae lar ngae, 30 peuq aqjeq bi ngaeq laer-a deur lor laer noeqsaev nya 30 peuq bi naeq laf byan ma. Yawduq gan gawr 30 peuq aqjeq bi ngaeq laer-a deur lawr. 10 peuq ngaq peuq ngaeq lar-awq ni aqjir shaw mya laer. Tsawrmawq mawq-aer nar ngeur nga laq, naqliq 30 peu deuq aqjeq bingaeq laer teu laer lawr. Tiqjeq tiqgar ngaeq keuv-awq nae aryamq jir shaw laer ghae lar ghae lar ma. Tiqjeq beugar ya nga lawr le. Aqsur ghaq yawf-awr kae ma. Huiqdui manrdui dui-euq Miqyaer guiqlanq-anr toeqciv nya-eu tsawrhaq-eu zir aqjox ghae zir pyeuf nga. Smr dawq dawq, มีใจผูกพันอยู่ที่พระวิหารของพระเจ้า Nuima Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr ganrdzanq taq-euq tsawrhaq pyeuf mae. Aqyawf daefzir, aqyawf nuinoeq, aqyawf nuidur, aqyawf nuima, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr ganrdzanq taq-euq tsawrhaq, มีใจผูกพันกับพระวิหารของพระเจ้า Yawnyir 37 lafkhoer, Lurkaf sanqbof yawnyir, yawnyir 37 lafkhoer aqgeu jeq laer boftaq. Aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr tiqjawr-iq maqghawq-ir ni, uqcif nan-anr maqaer, guiqlanq sharshar-aer dzardzanq sheusheu-aer aqyawf jawr-eu mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer-anr tiqjawr-iq maqghawq-ir ni, teu zaqmiq hawr nae zaqyo laer tserbeu ngae lawr, tserbeu ngae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer nar ngeur dzaeq, zaqmiq aqbur-aq, de, zaqmiq aqbur-aq, aqgar yajawr la? Uqduq tanqnymr lafkhoer-anr le nya mae laf? Dawqpae le pae nya mae lor? Ma, zaqmiq aqbur-euq jawrduq jawrzar-aq, นอกรั้ว นอกกำแพงรั้ว Uqduq tanqnymr-aer de, นอกกำแพงรั้ว Zaqyo aqli deuq nar ในกำแพงรั้วได้ แต่ว่าในอาคารไม่เข้าไปไม่ได้ Pirma deuq ngeur nar, uqduq tanqnymr-euq lafkhoer maqur ler nya nga. Aerkhawf zaqyo aqli deuq nar, uqduq tanqnymr-euq nymr-euq dawqpae le pae nya nga, aqyawf jawrduq ya nga. Nar zaqmiq aqbur deuq nar lawr, uqduq tanqnymr-euq yarkmr taq-eu lafnyir paw-aer yajawr nga. Lafnyir paw-aer yajawr khawf ni-aq, aqyawf Miqyaer uqduq tanqnymr-anr gaq-eu arnavni gaqnya laer sharnoeq-eu sheuqnan uqcif nan-anr maqaer, aqyawf khoergar jawr-eu aqbar mawrlar taef lawr. Arnavni gaqnya laer, yawjeq majeq nar aqduimaf gaq maqgaq nar aqduimaf uqduq tanqnymr yawqghaq navluf-aer nga. Nawmaf zaqmiq aqbur deuq guiqlanq sharler nya taef-a. Aerkhawf uqduq tanqnymr yarkmr nae taq-anr lar laer aertaq-euq lof-aq, aqduimaf gar ir nae ir paw-a. Aqgar ir nae, mqpar yawf lawr. Zaqmiq-eu ghaq-anr sher lawr, uqduq tanqnymr gaq-eu, Miqyaer jawrduq-anr gaq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, uqduq tanqnymr lawr yarkmr-anr lafnyir-anr yarkmr-anr yatoeq jir taef khawf ni ngeur, aqyawf nuikhanr shir-eu gaq-eu nuima teunar ni anr nga. Gaq-eu nuima teunar ni anr, uqduq tanqnymr-anr gaq-eu narhaq ma. Shiqnan keuvlar-eu deuq yawqgaq nya laq? Maqngeur nar yawkawr nya laq? Uqduq tanqnymr gaq-eu tsawrhaq deuq shiqnan keuvlar arluf gaq laer mir-a laer noeq taef-a lawr. Aqmyan keuvlar heu jawrnan, aqmyan keuvlar heu laer ma. Uqduq tanqnymr maqgaq tsawrhaq deuq nar keuvlar shawr laf heu, nawr narkawr jeq uqduq tanqnymr ir mae-aq. Yawmuiq duqdan nya beu, nawr narkawr jeq-aer, maqya ngaq nga beu. Aerkhawf zaqmiq-eu ghaq nar lawr, yawqnan lawr uqduq tanqnymr le, yawqnan lawr uqduq gar jawr. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr gaq-eu tsawrhaq. Dawqtawvluf nae kalizaq deuq-or, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr toeqciv keuv dzeur-euq tsawrhaq deuq, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer dzaeq-aer par toeqciv keuv mawf nar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr gaq-eu taqbyaer laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma le. Heu nar aqduimaf guiqlanq biza laer, zaqmiq-eu ghaq aqyawf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr gaq-eu มีใจผูกพัน nuima khoer ganr-aer ganrdzanq taqler-euq. Ganrdzanq taq-aer nar aqbar mawrlar taef lawr. Aqduimaf aqkuiq-anr paftawf ngae aqkuiq khoer yawqgar yawqcaev nya mae-aq? Mqpar caev nya. Aqduimaf nuima uqduq tanqnymr-anr paftawf taq-eu lof-aq, aqduimaf jir uqduq tanqnymr nae maqcaev kaq nya. Tiqjawr ghae nae ghovshaw taef lawr. Jawrnan keuv-eu nar uqduq tanqnymr gaq-eu, jawrnan uqduq tanqnymr-anr yalar-euq. Uqshoe aqpiq aer nae hawr siqnar nya aqduimaf jir ni uqduq tanqnymr maqgaq-eu tsawrhaq tiq ghaq navnav jawr ma laer lawr. Saqlaq-anr keuv uqduq tanq tiqdeuq navnav jawr ma jawr le. Khoerdeuq maqpar ya aer keuv ngar nae lawr. Maqgaq nar yagaq ngar-aer surtawr-aq bi gaq nae gar laer soq laer kharluf baqda mirnae. Zaqmiq heughaq yur ghae nga. Uqduq tanqnymr-anr uqcif nan-anr maqaer, uqduq tanqnymr-anr ganrdzanq taq nae jawr ma-aer jawr, Miqyaer-anr ghoe ma laer nga, Miqyaer-anr gaq ma laer mawf tsuif nga. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu zanr mr-eu นมัสการ laer kur nga lawr taqzanq nar, taqzanq nar worship, nuima anr nga laer aqyawf siqlar-awq. Khoertaef-aer maqngeur, aqyawf yamr-eu geujeq pyeuf nga siq, dzardzanq sheuqsheuq-aer guiqlanq shar-aq jeq. Uqcif nan-anr maqaer guiqlanq shar-eu laer nga. Uqcif nan-anr maqaer guiqlanq shar-eu. Aqduimaf uqcif nan-anr maqaer, aqgeu jeq yur-awr aqgeu jeq anr-awr, armyav za paq nga laer sharnoeq lof lawr ler. Ngeurmya laq? Aqgar yurlaf-awr nae aqgeu-anr anr-aer paq nga, aqgeu-aq nae dawq aqjox ngaeqcawq nae aqjox-aer za paq nga laer uqcif nan-anr maqaer sharnoeq lof-aer, zaqmiq heughaq nar, aqyawf miqcoeq miqma pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer anaeq jir-euq dawqtawvluf daefzir maeqhu paw Miqyaer anaeq jir-awr, heu taf nar ngar Miqyaer-anr daef-eu ghoe ma laer aqyawf anaeq jir-awr, uqduq tanqnymr-anr naeq-aer daef-aer jawr nae, uqcif nan-anr maqaer, zaq-eu jav nar ghawqni-aq uqduq tanqnymr nae tser naeqlaf-eu dzaq ngar nae, dzaq-eu maqjav ngar ghawqni dzanq dzanq-aer guiqlanq shar-eu. Jarlif lafkhoer tov boftaq nga laer-aq, ur aqdir aqmar maqdzaq-aer dur daef nya laer noeqlar mir-a laq. Uqcif navmaqanr maqaer, dzardzanq sheuq sheuq-aer guiqlanq shar-eu laer teu lawr. Aqdui ha kar aqtaq dawqlar deuq boftaq laer, อยู่นมัสการ ถืออดอาหารและอธิษฐานทั้งกลางวันและกลางคืน Uqcif navmaqanr maqaer, maqdzaq maqdawr ni dzanqdzanq jawr-eu, 66 dzaeq ni dzanq lawr-aq, aqgar byov ya tsawrhaq-eu ghaq gar ya shirdzeur taef lawr. Nar teu uqtaf mir aqduimaf-anr bi ghovshaw lar khoer-aq, ghawqmanrni daef nya khoer-aq dzaqdzaq jawr nga laer aermawf tsuif ngar nae ghovshaw taef lawr. Dzaq jav nar dzaq, dzaq maqjav nar-eu dzanq laer, Miqyaer ghoe-eu lafkhoer aqyawf uqduq tanq-eu gar gaq-eu baqda mirnae, Miqyaer nae tsirlaef-eu ghaq bi oe-eu gar noeq gaq taq-awr nae dawq-eu baqda mirnae aqyawf teujeq-aer dawq nya. Aqhawq maqdzanq haw-eu tsawrhaq, aqhawq dzanqdzanq-aer guiqlanq maqshar haw-eu tsawrhaq, armyav jawr maqsiq. Aqlaf taq cawq gur jir-awq de. Maqngeur nar, hawq dzanqdzanq-aer guiqlanq shar haw ma laer tsawrhaq deuq aqlaf maqgur-awq nar nymr pov jawr ma lor. เคยอดอาหารอธิษฐานเนี่ย มีไหมครับ ไม่เคย ไม่ได้กินเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่อดเป็นเรื่องใหญ่นะ ไม่ได้กินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ที่อาจารย์จริงๆ นะ Bijawr mawf mae tiqpov navnav lawr. Heubeu nawmaf nae saqdeuq-eu tiqjeq pyeuf ma de aqduimaf Kalizaq mawr lafkhoer-awr, uqshawq byawr maqdzaq ni tiqkawv lof guiqlanq shar gar kar beu laer tiqpov navnav nanpar par taq-anr nae janr-awq lawr laer aqduimaf ma. Aqjox ghae nya laer lawr. Ngar saqlaq luf nae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu tiqjawr, jawrnan ngaq ngae nan, jawrnan ngaq ngae nan, uqshawq hawr nae-euq nan-anr maqsiq, maqbi, nan-anr byawr taef nga-euq, nan-anr byawr, nan-anr byawr maqbi dzaq ni bi dzanq haw lef ngar tiqpov. Uqshawq byawr dzaq-awr nae uqcif byawr dzaq gar nae lawr. Nan-anr byawr maqbi dzaq ni tiqjawr mae tiqpov tiqpov Jarlif dzawzaq deuq-anr mae, janr mae lef ni gharduq aqyawf maqbi dzawgeuf ni gharduq lawr. Guiqlanq shar-eu khoer aqjox-aer gar bi dzawgeuf ni gharduq janr haw lef. Arlawr uqcif taw บ่าย 3-anr keuvle nya laer-aq, Jarlif dzawzaq tiq ghaq nyiq ghaq khoer, yawdzmq gawv ngar tiqgar maqaer nya-aer saqlaq-or laer ma saqlaq-anr bae yufjoe taq-awr nae maqpov mawf laer laer jawr ma gawr. Shirle mya-iq, shirle mya laer lawr ma. Guiqlanq shar-eu nar hawq maeq maeq lawr guiqlanq shar-eu maqpar le nar khoer-aq, hawq dzar noeqmawr mirnae ma. Manqdawq jeq khoer-aq taqmaer cawq-anr noeqmawr lar-eu, yaciv bawdur noeqmawr lar-eu, guiqlanq shar maqpar le keuv. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer-euq tsawrhaq deuq-anr sher, aqyawfmaf dzardzanq jeqshir guiqlanq shar-aer taq เป็นเรื่องธรรมดา. Morseq ngeur dzaeq ba Sirnav gawqjawq-anr davler ngae armyav nan dzanq ler-aq khoer, 40 nan, 40 nan-anr ghaq ni khoertaef-aer geu par dzanq tsaf-eu par jav maqsiq nae khoer Morseq nar ma. Zafkale-awr nae, Aqloq hawr nae aqyawfmaf-euq yawnyir deuq mawrner mawrkawr taef taef-aer uqduq tanq-anr jawr gar hawrmawr nae, miqdzaq-anr maqpeuv-aer bi tsawq lar-awr nae par davler-euq lawr. Aqli maqsiq. Heulof dzardzanq sheuq-eu, Erliryav khawfni-aq bawrtsanq-anr caev-awr nae dzardzanq sheuq-eu Miqyaer gar mr zaq deuq aqyawfmaf navluf yaer siq nya taef. Ngar khawfni maqmyanr tiqpov maqmyanr tiqkhaeq-aq janr ma lawr guiqlanq shar-eu. Nar khoertaef-aer maqngeur dirdaq-aer guiqlanq shar lafkhoer dzardzanq sheuq ma laer tiq ghof lan ni-awq janr haw lef ngar. Khoernav beu ciqhawq byawr taef-aer maqdzaq ni lawr. Nar heupov par janr lar nar สุขภาพ gharduq le lawr. Tiqtiv-aer ngae guiqlanq shar gharduq laer dawqpae taq maqngeur. Aerkhawf สุขภาพ gharduq laer dawqpae taq-awr nae, ciqbyawr nar maqdzaq de. Nawmaf aqgeujeq laer laqmuiq taq-euq khawfni ngeur-iq lawr ngaq maqkur ghaq. Nyiq bawr cur khof tmq tmq ni taeqpuiv taq ma le saqlaq-awr le laer kur-awq de-aq mqpar lar nya mae khoerngae nar lawr. Khoerngae bof nar, aqjeq baqda mirnae nga nar dzanq aryamq khoer javluf baqda mirnae, aryamq teunav tae-aq ghaq nga bae. Tsawrhaq dawq, zaqmiq heughaq huiq-eu manr-eu guiqlanq-anr bae toeqciv nya-eu zaqmiq heughaq, aqyawf nuima, aqyawf nuinoeq nuidur dawqtawvluf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr ganr dzanq taq-awr nae jav-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yamawr nga laer khawf maqde. Teu baqda mirnae, guiqlanq ngaer dzaeq ngaer dzaeq-aer parza mawf-eu tsawrhaq deuq-or, uqduq tanqnymr-anr gaq-eu taqbyaer laer aer-eu dawq tiqdeuq ma. Oeqdawq tiqdawq ler keuv ma. Oeqdawq tiqdawq. เป็นบุคคลที่ประสบกับความสมหวังอย่างยิ่งใหญ่เสมอ Noeqtmq taq-eu huiqdui manrdui dui-eu jeq-anr yawqjawr navluf keuvle nya-eu, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawqjawr navluf keuvle nya-eu tsawrhaq pyeuf mae laer maqde. Guiqlanq yawdzanr za-eu toeqciv keuv nya-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq jeq-anr pawv laer bi keuv nya-eu tsawrhaq pyeuf mae laer mawf ma. Nawr hawr nae ngar noeqtmq jeq pawv pawv bi keuvle mawf nar, zaqmiq heughaq lof-aer yapyeuf nga laer lawr. Noeqtmq jeq-anr bi zalar ni khoerngae maqza keuv-eu keuvni guiqlanq sharshar yajawr. Sharnoeq-awr shir nawr, Miqyaer gar mr zaq Erliryav, Erlirshaer, aqyawfmaf khoer arnavni huiq arnavni manr-eu khawfni-aq, zaqnanq Yeqsur-anr ya toeqciv keuv maeq lor. Ya toeqciv keuv mae aqlaf nae, maqya toeqciv keuv haw. Sanqpaq Daqbir aqyawf-eu Miqyaer arnavni gaq ma laer aer khawfni-aq, Yeqsur zaqnanq-anr maqya tiqciv keuv haw. Sanqpaq Sawrlaqmoq aqyawf tsawrganr arnavni huiqma laer aer khawf ni-aq, zaqnanq Yeqsur-anr maqya tiqciv keuv haw. Morseq Miqyaer dawqpae arnavni taeq ma laer aer-eu khawf ni-aq, zaqnanq Yeqsur-anr maqya tiqciv keuv haw. Aerkhawf zaqmiq heughaq nar lawr, tiqciv keuv haw mae-anr nymrpaq, zaqmiq heughaq tiqciv keuv haw. Sirmoq laer kur-eu Miqyaer gar mr zaq khoerghaq yamawr naeq-awr, aqyawf ha uqdov-ir ngae, lavghof-awr nae ya uqdov-ir baqda mirnae, zaqmiq heudeuq nar lavghof-anr dawqdawq jawr-eu baqda mirnae, yamawr keuv-awr ya tiqciv keuv haw. Yawnyir 38 lafkhoer laer boftaq mae. Aryamq khoeryamq nyiq pav-aer aqyawf larkeuv-awr Miqyaer-anr jaceuq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Miqyaer bibuq-ir-euq gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr zaqnanq khoerghaq-euq garkawv aqyawf jamaeq-euq mae. Aqyawf maqmawr keuv-awr, aqyawf maqtoeqciv keuv lof-aq, aqyawf jamaeq nya mae lor. Jamaeq nya. Miqyaer-anr, Yeqsur Kali-anr maqjan-aer, Yeqsur Kali-anr nuijan nae maqmawr haw tsawrhaq deuq aqcawq-anr jamaeq naeq-ir nya mae-aq? Maqjamaeq-ir nya. Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq Miqyaer garkawv maqjamaeq-ir nya. Yeqsur-anr maqya mawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur garkawv maqjamaeq-ir nya. Tov durni, zaqmiq heughaq aqyawf aqcawq-anr mae jamaeq-ir nya-eu khoer-aq, aqyawf yamawr-euq baqda mir, aqyawf ya toeqciv keuv haw-eu baqda mir, noeqtmq taq-eu jeq-anr pawv laer keuvle nya-euq tsawrhaq pyeuf mae. Zaqmiq heughaq lof-aer daef-awq laer ma, noeqtmq taq-eu jeq-anr pawv pawv-aer keuvle nya taef-a. Miqyaer garkawv teujeq-aer myaq nya taef-a. Huiqdui manrdui nan Miqyaer gar mr zaq deuq-aq, yawmyaq ghaq maqya mawr keuv-aq. Aerkhawf zaqmiq heughaq ผู้เผยพระวจนะ Miqyaer gharduq ngaeqdan zaqmiq heughaq aqyawf aqlaf-anr nae ya toeqciv keuv haw teu mae. Miqyaer nae taqdawq nar ให้สมหวัง laer kur ma lawr. Noeqtmq lof-aer bipyeuf ler-euq Miqyaer nae janrnaeq laf. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 18, yawnyir 38-anr nae 39. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 18, yawnyir 38-anr nae 39. Nawr lof-aer ghae-eu ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq, aqyawfmaf lafkhoer ngar bidov lar ma. Aqjox-aer yangaeq yatmr-awr, garkawv ngar aqyawf-anr aernaeq-awr, ngaq nae dawq khar bif-eu yawqjeq navluf aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq taef-a. Ngaq-euq tsawrhaq uqmov, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov, aqyawf dawq ngaeq-awr, aqyawf-euq aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq-anr ngar khaeqnaeq ma. Heunar Morseq-anr Miqyaer nae dawq bif-awr, Morseq nae zaqlanr zaqdeuq-anr dawq bingaeq-ir-euq dawq pyeuf mae. Miqyaer aer-eu, Morseq-or, aqkar maeqhu paw, Miqyaer nae tsir nawq-anr laef-eu tiq ghaq lof-aer, nawq-anr laef-eu lof-aer tsir laef-eu tiq ghaq bi oe ma laer lawr. Morseq lof-aer, Morseq lof-aer nar aqgeu jeq lof pyeuf nga nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufgeuf-aer jawr ngae, zaqkhav-anr, zaqkhav arduq artiv nae sheuqdov nya-eu lof-aer, aqkar maeqhu paw Morseq-anr tsir laef-eu lof-aer tiq ghaq bi oe ma laer khoer-aq, mirkhanq zaqdeuq iqbax-euq zaqkhav geufluf gar sheuqdov nya-eu tiq ghaq bi oe ma laer, Miqyaer nae tsir laef-eu ghaq khoer aqgeu jeq nga. Yeqsur Kali, Kali laer aer teu tsir laef-eu ghaq laer kur mae le. Christ laer aer teu lawr, tsir bi laef-eu ghaq laer aer-eu mae. Tsir bi laef-eu ghaq Miqyaer bi oe ma laer. Tov nmr lof sheuq guiqdzeur yaf Lurkaf sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 38 lafkhoer, heugar dawq tiqdawq mawrlar mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr Miqyaer bibuq-ir-euq garkawv noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bibuq-ir-eu laer lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr, aermawf nar, Meqsirya heughaq-anr dawqluf-eu, Christ laer kur-eu heughaq-anr dawqluf, Meqsirya nar, Heqbyaer-eu dawq pyeuf nga de. Nar Christ laer aer-eu deuq nar, Heqlaqsar-eu dawq pyeuf nga lawr, dawq beugar aerkhawf ni aqyawf tiqdawq pyeuf nga. Meqsirya nar Heqbyaer-eu dawq, Christ laer lof-aq, Heqlaqsar-eu dawq. Aerkhawf dawqtsuif nar aqyawf tiqdawq pyeuf-eu, aqkar dawq nar tsir bi laef-eu ghaq, tsaq bi tsov-eu ghaq laer mawf ngar nae ผู้ถูกเลือก laer kur ma tae dawq nar marjawv ni, mirkhanqzaq yawqghaq navluf siqnya nar ผู้ถูกเลือก bi tserdov-eu ghaq oe ma laer dawqluf nga yawq. Zaqmiq heughaq jir ni armaf teumaf lafkhoer-anr dawqluf tiq ghaq pyeuf nga. Yeqsur Meqsirya khoerghaq-anr dawqluf-eu armaf tiq maf-anr bae aqyawf irkeuv-awr nae ngaeqcawq naeq-ir mae. Mawr dzeur ma de, mawr dzeur ma. Meqsirya laer kur-eu ghaq ngar ir-awr mawr dzeur ma. Ngaq aqlaf nae ya toeqciv dzeur ma. Ngaq myav nae ya mawr dzeur ma. Miqyaer-aq kakhof-eu jeq bibuq-eu jeq oe dzeur mae le laer sarkir kamq naeq-ir-eu. Tov durni Yeqsur Kali aqyawf huiqlar-awr guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae tiqjawr, aqyawf maeqnan tsawrhaq arpar ghaq armur ghaq cantae-eu khoer, aqgeu jeq gharduq noeqtmq nae cantae nga. Heughaq sanqpaq pyeuf-ir nga laer, Lormav dzoeqdzaq uvlanr lafkhoer nae Lormav dzoeqdzaq nae sheuqdov naeqlaf-eu ghaq pyeuf nga laer noeqtmq nae aqyawf-anr cantae nga. Yeqsur maeqnan pirma deuq nae khaer-eu, Paqliqsaer deuq nae khaer-eu dovlar khawf ni aqcawq tae-eu tiqdeuq nav jawr nga. Heughaq ngar laq, lawq mirkhanq dzoeqdzaq lar-eu laer ghae ngar laq, สถาปนาเป็นกษัตริย์ไหม Aqyawf-euq nuirmanq khoer dzoeqdzaq uvlanr khoer baedov laer ghae gar laf laer caw tae luf-eu. Teubaqda mirnae ghaqkhaer 12 ghaq khawf ni-aq, Yorhaq hawr ni Yaqkov aqha nyiq mae nmr jir ni-euq Yeqsur narhaq mae lawr. Or, nawq-eu nuirmanq aqmyan keuvle laer ghae Yeqsur-awq. Nawq nuirmanq keuvle ngae, aqgeu ghaq nawq-anr markhaw ler-eu laer narhaq mae lawr, khoermae laf. Yeqsur nar ghae le-a, or, nawmaf gar maqngeur-a laer lawr, nawmaf gar maqngeur. Ngar aer lawr nawmaf maqkamq coer-aq laer lawr, ngar yadawr-eu ma nawmaf maqkamq coer-aq le laer aernaeq mae nae ngeur mir-a laf. Tov durni Yeqsur Kali-aq aqdir aqmar Meqsirya pyeuf-awr sanqpaq geuf nga laer noeq. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf oe nar, sanqpaq pirlav laer aqjeq laer ngaeqtaq, aqjeq laer ngaeqcawq-a. Nawq-eu mirkhanq-anr nae ngaq mirkhanq beugar mae. Nawq-eu mirkhanq-aq yaer nae ghaq nae dzoeqdzaq uvlanr nga. Aerkhawf ngaq mirkhanq-anr nae nawq-eu mirkhanq maqdur ler-a. Ngaq mirkhanq saflar pawdzer Yeqsur marjawv ni dawr ngaeq naeq-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur-aq, aqyawf Meqsirya pyeuf-awr oekaq zaqmiq dawqdawq jawr-eu zaqmiq nga. Aqyawf zir tov-aer lavsav nya-eu baqda mirnae, pawr laer noeqtmq-eu jeq-anr aqyawf keuvle nya mae. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-awr, maqnoeq-eu, nuima lafkhoer coeqlar paq-aer, nuima lafkhoer ghawqshar shaq-aer ghaelar paq-aer, nuima lafkhoer noeqtmq khar baqza paq-aer, nuinoeq tiqjeq navnav anrlar nar, เราต้องปฏิเสธความคิดที่ไม่ดี Yawqjawr navluf guiqlanq shar-aer teu aqjeq poeq-a. Yawqjawr navluf tseq tiqbir ngaq daq-aer teu aqjeq poeq-a. Miqyaer gar mr gar ya bawf ler-a jir-aer teu aqjeq poeq-a. Maqnoeq-euq ba, aqjeq poeq-a laer maqnoeq-euq ba. Aqjeq baqda mirnae nga, arpoeq saqkhof naeqlaf khoer-aq aqgar jav-a. Aqgar jav ma-awr, mqtav mirkhanq-anr jaqgaq nya cu mae. Mqtav mirkhanq-anr Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq jaqgaq nya cu mae. Myavmr mawrlar deuq navmaqtser jaqgaq nya cu-awr, myavmr mawrlar deuq navmaqtser poeqdui lawqdui dui-eu mqtav mirkhanq-anr jaqgaq nya mae. Zaqdzeur maqlawr nar nuima, yadzeur-euq mae. Yeqsur-anr hageuf-eu taf nar zaqdzeur-euq mae. Uqshoe aqbawr nae dawqcar shar-eu lof-aer, aqgeu jeq laeqhmq taq dzeur-a jeq. Yeqsur-aq, nymr tsovler dzeur-euq mae, jawrduq tsovler dzeur-euq mae. Khoerganr aqdui ha ya toeqciv ler mae. Khoermae noeqtmq jeq arnan arsaq saqler ngae nan noeqtmq-eu pawr laer keuvle nya. Aerkhawf nymr nae maqkeuvle nya laer aer maqngeur. Nymr nae khawf keuvle nya mae. Armyaf ghaqle aqdui ha smrmuiq smrbaw baw lafkhoer taq mirkhanq oe-anr taq-euq. Armyaf ghaqle pyur-awr tserdan ma nae yawr-anr armyaf jawrle. Yawqghaq navluf saqgaeq tiqbawr maqzeur nyani. Lawq garma shiqshaq saqgaeq laer myav jeq par-aq. Saqbaer-a laf saqgaeq-a laf jeq-a. Smrmuiq siq nar-aq maqpar siqnya myanr nuima laf mirnae. Lov tiq tiqbawr maqzeur tsaev nyani garma jeq can-aer. Saeqnawv yawmuiq mq-anr maqya maqni saeqnawv taev, paev paev, saeqnawv taev maqpar meuq-a siq arcav tsaev-awr nae saeqnawv taev arcav tsaev-awr arcav cav khawf nae par paq-awr nae, par tiq paq-awr nae par nae, aqdui ha tov yawr-anr taq mae. Nar khoertiv-anr naeq nae jawr-aq sawr-aq jawr-eu siq gar. Tiq ghaq maqpar jawr-a. Lawq, par poeq poeq poeq-a par poeq saeqnawv aqgeu mq nga laer par zeur nya-eu. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq arnavni za dzeur nga. Heuzir nae khawf ni guiqlanq za mae Kalizaq deuq-aq. Aqkar karzir khawf ni guiqlanq za. Miqyaer-anr maqjan sawr-eu deuq nar lawr, aqdzawq argan gan gan-aer lavbyov jir mae nar. Lawq, Yeqsur Kali nae aertaq-euq lof-aer, lawq, Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq nar khar sheuq khoertav nymr tsov lof-aer, uqjeq jaq laer oe ngae pyav-aer mae-aq, pyav-aer shaq-ir-eu. Miqyaer lafkhoer zifdan ni jav-eu tsawrhaq deuq zifdan ni uqjeq jaq laer oe khawf ni-aq, maqpyav ni zifdan ni tsov ni nya. Dovdovni nawr hawr nae ngar Miqyaer lafkhoer jan-eu jeq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae yamawr dzeur-eu tsawrhaq deuq-aq, heunav maqtser ngaeqdzaeq ngaeqdzaeq-aer guiqlanq yawdzanr par yamawr ni gharduq aqnaq-eu zir-anr dzawgeuf-eu nae aqdui-aq daef kar beur-eu laer kurcawq dawq myav daef ma de. Yawqha nar khoertav Miqyaer guiqlanq pyeuf-eu. Tiqghae ghaq nar yawqha ma. Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf saqlaq ni dzae-awr, Miqyaer nuisar of-eu jeq keuvle-eu lof-aer lawr. Aqduimaf yawduq baw-eu jeq-anr yanoeq tsov taq-awr, yawduq baw-eu jeq-anr yanoeq tsov taq mae lawr. Khoer-aq, Yeqsur Miqyaer pyeuf mae lawr. Yawduq maqbaw-eu nishawq nga gharduq, arlawq, aqdzawq argan nuinoeq lof-aer laer dawqcar tiqbymr yawr mq lawr. Miqyaer Jarlif lafkhoer-anr dawq maqdeuq lawr. Teumirnae, aqduimaf heulof-aer noeqluf nar, maqshar shaq-aer ghae jeq javluf mae lawr. Teujeq-anr aqdui dawqpaeq maqtaq nya laer mawf mae lawr. Miqyaer, Yeqsur Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu jeq bidov lar kar-eu lawr. Guiqlanq heubar iqnan gharduq lawr, muiqdui dui-eu dawqdeuq shir-awr nae, aqduimaf Kalizaq mawr ghaq bifnaeq laf saqlaq ni dzae-anr guiqlanq heubar Miqyaer nuisar of-eu jeq keuvle-eu lawr. Yawqha lafkhoer dawqcar tiqbymr car nae par jaceuq gharduq, dawqcar naqba 30-anr baenae anr-eu heubymr tiqkawv lof tur-awr car jaceuq kar-euq lawr.